Иннокентий Васильевич Кузьмин биһиги бу орто оскуоланы бүтэрэн уже от начальнай оскуоланы бүтэрэн орто кылаас среднэйгэ таҕыстахпыт. Онно алтыска сэттиска үөрэнэ сыттахпытына кэлбит армияттан бойобуой уодьан бөҕө военнай формалаах киһи кэлэн буота холун оччо биһиэхэ Кыһыл Армия күнүн үчүгэйдик өйдүүбүт. Дьонно ол кини тахсан айымньыларын ааҕар этэ. Бэйэтэ хоһоон боҕону суруйан, кэпсээн суруйан уонна ол онтукаларын ааҕар уонна хайдах эрдэспитин, нууччаларга хайдах доҕордоһон сылдьыбытын манна онтон саҕалаан баран дьэ ол хоһооннорун ааҕар этэ. Дьэ хоруо буолбут дэриэбинэ эҥин диэки хоһооннордоох быһыылаах онтукаларын дьэ биһи чуумпура олорон истэр этибит. Туох да түөһэ биһиги ойдохпутуна толору уодьан мэтээл бөҕө киһи этэ. Туох да алдьархай сымнаҕас, наар сөбү кытта сылдьар, оҕо диэн оҕону буотун мөхпөт, куолаһын да уларыппат этэ. Барыта бииртэн атыыга куоластаах уонна кэпсээнэ-ипсээнэ барыта киһини тардар, үөрэтэр да буолла, учууталлаабыт киһи буолла. Мин Иннокентий Борисович Кузьмин диэн бу Дьохсоҕон нэһилиэгэр Сэллээххэ төрөөбүт киһи, идэтинэн учуутал. Ол гынан баран сайаҕас, хайдыылаах, элбэх уопуттаах киһи буолан кэлин партия райкомун икки секретарь тиийэ үүнэ сылдьыбыта. Учур оройуонугар Холбос Арассыыйа бэрэстээтэлин үлэлии сылдьыбыта. Мин киниэхэ сэрии иннинэ Игидэй Пекарскай оскуолатыгар үөрэммитим. Алтыс-сэттис кылаастарга кини сэрии иннинэ икки сыл үлэлээбитэ. Онно физиканы биэрэр этим. Оҕолорго наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Мааны көйгө оҕото диэн суох. Оннук учууталлар баар буолаллар. Кини оннук сыһыана суох. Оҕо барытыгар тэҥ сыһыаннаах. Үөрэ-көтө. Онно оҕону хаһан да мөхпөт, сэмэлээбэт. Уопсай дьикти майгылаах этэ. Ол да иһин киниэхэ бэрээдэк үчүгэй этэ, билии үөрэххэ билимиэ үчүгэй этэ. Убаастыыр этибит, таптыыр этибит. Онон дьэ бу үтүө киһи үчүгэйдик үлэлээн ааспыта. Дэбдиргэни Игидэй нэһилиэгин наһаа таптыыр этэ оскуолатын. Барыта эр дьон учууталлар этэ. Барыларын табаарыс, убай-быраат оҥостон үлэлээбитэ. Үөрэппит оҕолоругар, бииргэ үлэлээбит учууталларыгар Игидэйгэ, Игидэй нэһилиэгин наһаа таптыыр, сөбүлүүр буолан, сотору-сотору сурук ыытар этэ. Ол суруктара билигин барыта тыыннаахтар, музейга сыталлар. Онон кини киһиттэн уратыта ити аһаҕас, билигин санаатаҕа аһаҕас, ыллам-дьэллэм. Уонна информацияны наһаа кыайар киһи этэ. Онон ити Игидэйгэ 42 сыллаахха бүтэһик дьыл үлэлээбитэ, онтон 42 гына хаас аармыйа бараҥалар. Онно 16 буолан бүтэрбиппит. Онтон билигин мин 16 кыргыттартан, уолаттартан 16 үөрэнээччиттэн соҕотоҕун тыыннаах сылдьабын. 95 сааспын туоллум. Дьэ уонна ол ити эрэпириэссийэ туһунан аҕыннаххытына, Харбалаахха эмиэ учууталын Трофим Егоровичтаахха сылдьабын. Сонно кэпсээтэ Трофим Егорович. 38 сыллаахха буоту сүүрбэтиттэн атаххыбыт киһи Иннокентий Васильевич Кузьмин. Онно өстөөх аатыран хаайыллыбыта диэн. Аны хаайыллыбыта дьэ туох эбит дьэ интэриэһинэ. Оччо дранка диэ суох. Билиҥҥи да дранка ити известкали ээ туохтуу хыбыыр буолар дранканан хыбыыллар диэни былыр дранкалаан баран туохтуулар. Ол да кинилэр оннук оннук гыммакка тоҕоһо боҕону хаайбыттар. Ынырык элбэх тоҕоһо буолла. Били бадарааны туттараары дранка оннуга. Уонна дьэ сыбаабыттар. Сыбаан-сыбаан избиэскэлээбиттэр. Дьонно оскуоланы барысын. Дьонно баайсаллар. Бу избиэскэтэ бурханныы турар. Буота правительствоны оҥордо. Оҕо, оҕо барыта үөрэнээччи барыта туберкулез буола буолла бу избиэскэни быылы сиэн диэн. Инньэ үҥсэннэр ол хаайыы ыыттараллар. Икки сыл барбыт. Онтон дьэ ол. туохтаан кэлбитэ. Кэлбит ото биһи билбэппит оччолорго. Лөгөнтөй сэриигэ 1942 сыл бэс ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр Таатта Игидэйигэр учууталлыы олорон барар. Лөгөнтөйдүүн 35 киһини атааралларыгар нэһилиэк дьоно байтаһын ынах өлөрөн бэркэ долгуйан, ол да буоллар улаханнык аймаммакка, ытаабакка, соҥообокко атаараллар. Арай дьонноро олороннор, аттарыгар олороннор хуй гынан хаалбыттар. Кини буоллаҕына ол ийэтэ оччолорго баар Балааҕыйа Пелагея Ивановна диэн. Ол аҕата буолла эрдэ өлөр. Инньэ гынан ийэтэ уонна кэргэнэ баар буоллахтара. Кэргэнэ декреттээх беременнэй хаалар. Ол ийэтэ алгыстаан ийэм наһаа ытыыра хоҥура буолуо диэн хайдах эрэ бастаан бэйэтэ иһигэр куттана санаабыт. Ол гынан баран ийэтэ наһаа оннук кырдьаҕас киһи быһыытынан урукку сиэри-майгыны хака киэнин билэр буоллаҕа дии. Дьиҥинэн бу оҕобун сэриигэ ытаан-соҥоон атаарбаппын диэн боруоста туттунан туох даҕаны наһаа үчүгэйдик саалаахтан самныма, охтоохтон охтума диэн наһаа үчүгэйдик алҕаан ыыппыт. Дьэ, итинник дьон бары наһаа үчүгэйдик алҕаан ыыппыттар, наһаа үчүгэйдик быраһаайдаспыттар. Ону көрбүтэ буоллаҕына, дьонноро суох буолан хаалбыттар. Баран хаалбыттар, аттарын миинэннэр, арай биир көрбүтэ биир сур соноҕос, ол аата эдэр хаҥа мииниллэр айаас баҕайы ат, эдэр ат бааллан турар үһү. Дьэ, хайыаҕай ону ылан миинэр буоллаа дии. Ата буоллаҕына, били хаҥа айааһанар буолан мөхсүбүт. Ону буоллаҕына дьоннор ону көрөннөр быраҕара буолуо диэн куттана санаабыттар, ол гынан баран кини ол акка охтубакка тулуйан олорбут, инньэ гынан була дьоннор дьэ бу киһибит атыттан охтубата сэрииттэн тыыннаах эргиэн кэлииһи диэх курдук уопсайынан санаабыттар. Мин бардым сэриигэ, күн аҕа дойдубун көмүскүү, өстөөх түүнү күөҥ күөҥҥэ көрсүһэ өлөрү мин түөспүнэн кыайа. Өстөөҕү кыдыйсан иэримэ дьиэбэр эргиллиэм, сэриини киэр илгэн иитиллибит буорбар кэлиэм. Кини буоллаҕына 21 хайыһар биригээдэтигэр сылдьыбыта. Ол онно түбэһэннэр туох Ильмень күөл диэки барбыттар арҕаа диэки. Ол бараннар оттон уон ахсыс, уон сэттис, тохсус биригээдэлэр хайдах дьылҕаламмыттарын бары бэркэ диэн билэҕит. Онтон бу 21, 22, онтон атыттара буоллаҕына Старая Руссия диэки ол халкы ыыппыттар сиирэ-халты Ильмень күөлү. Иннокентий Васильевич хайдах эрэ бэйэтэ ити ийэтэ дьоно-сэргэтэ алхаан ыыппыттарын курдук хайдах эрэ кинини дьылҕата араҥаччылыы сылдьар курдук. Инньэ гынан сиирэ-халты дьэ бу ынырыктаах уолга түбэһиэҕин эмиэ сиирэ-халты ааһан Старай Руссаҕа Демьянскай арыыга тыаҕа тохтооннор аан бастаан көрсүһүүлэрэ сэриигэ сүрэхтэниилэрэ ол онно буолар эбит. Онно тиийбиттэригэр буоллаҕына туох да ынырыктаахай диэн тыас-уус боҕо саа тэбиитэ, снарядтар, буомбалар түһүүлэрэ туох даҕаны бу саха киһитэ эрэйдээх сэрии диэни билбэтэх, улахан тыаһы-ууһу истибэтэх уу чуумпу олохтоох алаас оҕолоро эрэйдээхтэр туох даҕаны ынырыктык саллыбыттар. Лөгөнтөй Хотугулуу-Арҕааҥҥы фронтан киин фроҥҥа Курскай уобаласка муус устар бүтүүтэ 1943 сыллаахха кэлэр. Онно кини 4,5 миллиметрдээх буускаҕа наводчигынан ананар. Манна хас да хонукка сир-халлаан ньиргийэр кырыктаах кыдыйсыыта саҕаланар. Лөгөнтөй өстөөх түөрт таанкатын утуу-субу тоҕута тэптэрэн, икки бүлүмүөтү суох оҥорон Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаланар. Сотору 1943 сыл алтынньытыгар Воронежскай фроҥҥа хорсунун иһин мэтээлинэн бэлиэтэнэр. Аҕам оттон противотанковай орудиеҕа сылдьан ровно 44 сыллаахха уол наводчиктан командир буолбута, сержант званиетын ылан 44 сыллаахха уонна партияҕа кандидатынан ылыллан сылдьар кэмигэр Ити Украинаҕа Киев аннынан киириигэ улахан кимэн киирии буолбут эбит. Курсун Шевченскай диэн куораттар ыккардылара улахан немецтэрэ төгүрүйүү. Онно уол противотанковай орудиенан күмэн киириигэ күүскэ ытыкыннар хорсун быһыыны көрдөрөннөр хаста танканы умаппыт этэ кини. Уонна өстөөх пулеметный точкаларын, салдааттарын суох оҥорбутун иһин ол киниэхэ Аҕа дойду сэриитэ иккис истиэпэнигин онно ол түһэрдибит диэн награднар дииһин ити билин мин ааҕан билэбин итирдик. Онтон ол кини олоҕор ол бэйэтэ урукку өттүнэн ыарахан дьылҕалаах кини 38 сылларга иннинэн кинини партияҕа ол кандидатынан Дмитрий Васильевич Кустуров кинигэ да суруйарыгар уонна да бэйэм докумуонун да кэннигэр көрдөхпүнэ кандидатынан сүрдээх уһуннук илдьэ сылдьыбыттар. Эриигэ дьиҥинэн биир-икки ый буолан баран партия ылаллар эбит. Онтон кини буолла ол улахан ыстатыйалаах киһи буолан буотан аҕыс-тоҕус ыйы быһа сылдьыбыт. Оннук илдьэн дьэһириилэһэн ол Украина Днепры туораан Украина туораан Молдавия тиийэллэр. Онно ол тиийбитигэр дьэ ол балайда кэм буолан баран ордены ырааты күнэ биэрбэттэр була. Дьон ол Молдавия тиийбитин гэннэ дьэ ол инники оҥорбут хорсун быһыытын иһин ол аҕа дойду иһирдьикки степенин онно тиийэн ылбат. Онно ылан дьэ ол дьэ үөрэ көтөһөр таананы улахан Советский Союз границатыттан немецтэри үтүрүйүү операцията буолбут эбит. Молдавияттан Румынияҕа үтүрүйүү. Ону Яша Кишиневскай диэн туохха онно эмиэ кини түбэһэн дьонно эмиэ улаханнык сэриилэһэр. Ол сэриилэһэн өстөөхтөрү төгүрүйэннэр сүрдээх элбэх тугу дьоннору хаайбыттар. Ону хайа эрэ өрүскэ Днестр хотя хайа эрэ өрүскэ хаайбыттар ол командира эппитэ орудие командира куһумун бараҥҥын маннык хайа хас баҕар өстөөхтөр такыахтара баҕар төгүрүйүттэр диэн онно бараҥҥа тиһи дьэ орудиеҕынан бараҥҥын онно тоһуйун диэн. Онно хайа хас партиям тоһуйбуттарыгар дьэ ньиэмэс колонната үрдэ элбэх киһи кэлбитин онно кыргыбыттар. Биһи дьоммут үрдэ элбэх киһини хас эмэ сүүһүнэн киһини өлөрөн ол биир орудиенан шрапнель диэни аталлар эбит пехотаны дорогуонньук курдук хэбинэн иннинэн дьон бөҕөнү өлөрөннөр дьон баҕа плен ылбытын иһин уол аҕа дойду сэриитин маннык истиэпэни онно биэрбиттэр. Ордены түһэрбиттэр. Онтон ол Ургунья тахыбытыҥына дьэ биирдэ биэрбиттэр ордены. Дьэ онно уол хаана ол партия тын дьэ биэрбиттэр, партия членэ буолбут. Уонна уже ол кини ол полкатыгар икки сылтан ордук эрэлэспит. Инники наар кирбиигэ сылдьыбыт. Бу будулҕан уот сэриигэ сылдьан Лөгөнтөй дойдутун, дьонун, тапталлаах Тааттатын ахтан-суохтаан, кыра эмэ уоскулаҥ көһүннэ эрэ ахтылҕан курдаттыы кууһар ураты иэйиититтэн үөскүүр истиҥ тылларын хоһооҥҥо холбуура. Санаатым, тэҥкэ мастаах баархат тыаларым нуолур мутукчанан саптан туралларын, сайыҥҥы киэһэ киллэм хонуу аларым күндүл мүөт сытынан аҥылыйа сытарын. Оҕо сааспар олус таптааммын оонньообут ойуур тыам саҕатын, күргүөмнээх үлэнэн оргуйбут кэрэ күн холкуоспун, күөгэйэр үөрүүнэн долгуйбут ийэ сир сиэллээхпин. Сэриигэ сылдьан буоллаҕына румыннар эмиэ кинилэри утары сэриилэһэллэр. Ону биирдэ биир табаарыһа кэлэн ньуучча киһитэ тыл ыла барыахха диэн Иннокентий Васильевичка этэннэр дьэ хамандыырдарыттан көҥүллэтэн тыл ыла барбыттар. Дьэ сыыланнар сыыланнар хабыс хараҥа сыыланнар барбыттар. Аны буоллаҕына ол хараҥа хоҕуруу дойду түүнэ хайда буолара билиҥҥилэр билэллэрэ буолуо. Хабыс хараҥа күн киирдэ даҕаны хабыс хараҥа буолааччы. Дьэ оннук им балай хараҥа просто хэрэнэннэр били куска үөмэр курдук үөмэ-үөмэ барбыттар. Арыйда маннык сырдыыта көрбүттэрэ окуопаҕа бу тиийэн кэлбиттэр эбит. Наһаа чугас кэлэн хаалбыттар. Ону төннөн хааллахтарына биллэн хаалаллар буолла тыастара-уустара. Инньэ гынан буоллаҕына анараа дьоннор ойон туран көрүөхтэрин дөһөп буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына анараа киһитин кытары сибигинэһэн маннык диэн сүбэлэспит. Мин окуопаҕа ыстаныам хаҥаларыттан иккиэлэр быһыылаах диэн сэрэйбиттэр. Уонна кэпсэтэллэрэ. омук немецтэртэн атыннык румыннар быһыылаах диэбиттэр, румынныы кэпсэтэллэр диэбиттэр. Ону мин Иннокентий Васильевич эппит мин окуопаҕа ыстаныаҕым, ону ыстанааппын кытары эйэн кэлэҥҥин ол туппут дьоннорбун айахтарыгар айахтарыгар таҥаһы бүөлүү анньаар диэн баран платогун биэрбит. Дьэни итинник сүбэлэһэн бараннар кини маннык диэн боруоста хоруйбут уобарастаан. Боруоста мин туох баар күүстээх санаабын ылынан бараммын, куттала сүрдээх буоллаа дии, хайдах түгэн буолара биллибэт, өлөн да хаалыан сөп буоллаҕа дии. Ол иһин умайа турар кутаа уокка түһэр курдук Эбэтэр буоллаҕына дириҥ маннык чүөмпэҕэ түһэн эрэр курдук санааммын ыстанан кэбистим диэбит. Ону оруобуна ол ыстаммыта буоллаҕына биир киһини миинэ түспүт. Биир киһини буолла түһээт даҕаны били илиитинэн харбыы түспүт, саҕатыттан ылбыт, таҥаһыттан манна кэнниттэн. Ону анараҥылар бастаан утаа өмүттэн хааллахтара дии, соһуйдахтара дии, оннугар күүппэккэ олорор дьон буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына Били аны доруобай бөҕө дьон, улахан бөҕө дьон буоллахтара дии. Инньэ гынан били миинэ түспүт киһитэ ол биир биирин тута тыаһырыттаҕына мөхсөн атаҕын икки ардынан таххан хаалбыт. Уонна куотан истэҕинэ били киһи бэрдэ сымсата буолан Иннокентий Васильевич били финскэй быһаҕын ылбыттаҕына мээнэ просто саайбыт. Ол саайбыта хайдах эрэ кирк гына түспүт туохха эрэ эккэ хаайбыта биллэр. Онтугайа буоллаҕына ровно бу кэннигэр буутугар саамай көмөтүгэр түбэспит дьону быһаҕа ол анньылла анньыллыбытынан оннук быһахтаах ол румын киһитэ сүүрэ турбут. Иннокентий Васильевич ол уот холоруктан тапталлаах кэргэнигэр суруйбут буорах сыттаах суруктарыгар үлүскэннээх таптал, ытыктабыл, санаарҕабыл уонна бөҕөх санаа ааҕыллар. Ахтар, суохтуур дьонуттан биир эмэ суругу туттаҕына, кини саҕа дьоллоох киһи суох буолара. Бу күндүттэн күндү, төрөөбүт дойдутун кэрэкэ сытын илдьэ сылдьар, сонунун кэпсиир кыракый кумааҕы сыыһа кинини өлүүттэн-сүтүүттэн араҥаччылыыр, арчылыыр курдуга. Лөгөнтөй бэйэтэ быыс буллар эрэ тохтообокко суруйара. Сэриигэ сылдьан наһаа элбэхтэ суруйар эбит боруоста. Хас тохтоотоҕуна мүнүүтэ аайы диэбит курдук холо буллар эрэ, кини хайаан даҕаны дьонугар буоллун, кым хаһыакка буоллун, бииргэ үлэлээбит дьонугар буоллун, араас аймахтарыгар тохтоло суох суруй да суруй буолара. Бэйэтэ наһаа суруксут баҕайы киһи эбит. Инньэ гынан биһиэхэ букатын элбэх суруктара бааллар. Кини бу наһаа дойдумсах Инэн бу наһаа үчүгэйдик сөбүлүүр дойдутун Тааттаны. Ити кыбааба куттах диэн победа баара кыра баай алаас баар. Наһаа кыра. Дьон тугасан дьоло куттаҕын бэс күөлүн бэс күөл бэс үрэҕэ диэн хайылыктара. Дьону дьэ хоһоонугар дьэ сэриигэ да сылдьан дьону аҕынным диэн. Ону бу Чарантан ити ыалларыттан Бэлиин түһээммин Уйбуновтарга бараммын оҕонньордооххо тарда иһэн кэллим миигин диэн суруйар. Дьэ оннук дойдутун аахтар эбит. Ол хоругун таһынан элбэх хоһоону хоруйбута баар. Туох даҕаны бугатын дойдутун дьонун ахтар эбэт эбит, бугатын төрөөбүт дойдум Тааттам Хаха сирэ диэн боруоста хоһоонноругар наар туохтуур ахтар уонна эргиллэрин туһунан наар үчүгэйи ыралаан суруйар. Дириҥник ытыктыыр доҕорум Анна Степановна, таптыыр ийэлэрим Дуобуна, Пелагия, быраатым Вася дорооболоруҥ. Барыгыт илиигитин ыга тутабын. Доруобайбын, кэбинэн сылдьабын. Хас мүнүүтэ аайы өлөр куттал суоһуур. Киев арыы үөһэ өттүнэн улуу үрэҕи, Днепры бэтэрээнинэн улахан кутталынан туораатыбыт. Билигин баһа-атаҕа суох халыҥ сис тыаҕа сэриилэһэбит. Урут түүҥҥү сэрии, куорат, село уулуссаларыгар сэрии ордук ынырыктаах буолара, оттон билигин хараҥа тыаҕа сэриилэһэр ордук кутталлаах. Адьас тутуһан туран сэриилэһии, бэйэ-бэйэҕин билсибэккэ уун-утары кэтиллэ түһэҕин. Бу түөрт-биэс күннээх сэриигэ хаста да төгүрүктээҥҥэ түбэһэн баран куоттум. Сынньалаҥ суох. Мин кимтэн да сурук ылбаппын, олус муодаргыыбын, хомойобун, курутуйабын. Барыгытын сылгыыбын, ууруубун. Ахсынньы биэс күнэ 1943 сыл. Бастаан бу хас да киһини таһаҕалары бииргэ сылдьыбытым диир. Төрдүн икки, төрдүн сыллаахха. Онтон төрдүн түөрт, төрдүн биэс сыллаахха олор биир даҕаны көрбөккөбүн, хаҕалы кэпсэппэккэбин почти туораабытым диир. Ону ити Венгрияҕа биир үөрэрэ диэн Венгрия Маалыһап Баһылай диэн биир алаас биир алаастар ити. Лыбачаайа биир өттүгэр аҕамаах олороллор. Кинилэр булда ити Лыбачаайа бэтэрээ өттүгэр олороллор Маалыһаптар, Бокуматтар. Ол киһини көрсөбүт. Сэрииттэн кэлэн иһэн. Дьэ үөрүү бөҕөнү үөрдүбүт диэн. Баһылай ити ахтыытыгар эмиэ баар. Михайлович ахтыытыгар наһаа үөрэн да просто долгуйдум диир. Уоннаттан туох Керемятников Роман диэн манна оҕонньор баар этэ. Сүрдээх үлэһит тоҕо киһи бэйэтэ кирир хадьаа киһитэ эрээри бытааттаанаар олорбута. Ол киһини эмиэ көрсөн турардаах сэриигэ. Ол киһини кытта кылгастык көрсүбүппүт диир. Роман холобур аасыһан иһэннэр Хаха дьүһүннээх буола хаһатааллар эбит саллааттар. Ээ хахаҕан дуо, хахаҕан дуо диэн. Ону хахабын диэбит. Ону дьэ хаһатаһан баран аҕам аах таххан иһэллэр да, анараа киирэн иһэллэр да, манна пуруоҥҥа хардара таара. Ону ол иһиригэ сылдьан уруомна хахабын диэбитин кэпсэтиэххэ диэбит аҕам. Онно Роман кэлбит, ону хантан сылдьан Тааттаттан диэбит. Аҕам эмиэ Тааттабын диэн. Онтон эн бу хайа Тааттаҕын онон ырааҥыта Кирилл Халдьаайы буолла. Ону Кирилл Халдьаайы Таатта киэҥэ баппал билбэттэр. Ону кэпсэппиттэр. Ону мастер диир олорбуттар. Ону мастер диир олорон маҕам эппит, э уох, манна табыгаһа уол ыраас баай ырааһайа баар, күөх онно олоруохха диэбит. Онно аҕыйах метр баран онно олорон олорбут сирдэри мастер диэ кэлэн миинэ түспүт. Ону дьэ ол этэр этэ. Арамаан үөрүү бөҕөнү үөрэн дьэ өлбөт оҥоһулаах дьон эбиппит диэн. Иннокентий Васильевич Кузьмин сүрбэ биирис туспа хайыһар биригээдэтигэр рядовой стрелогунан сылдьан киин уонна бастакы иккис Украинскай фроннарын Старай Руссанан, Курскай тоҕойунан, Украинаны, Молдавияны, Румынияны, Венгрияны босхолоһон, икки Кыһыл Знамя уордьаннаах гвардия младшай лейтенана званиелаах сылдьан Кыайыыны Австрия сиригэр Грац куораттан чугас Киил диэн дэриэбинэҕэ көрсөр. Рейхстаг үрдүгэр кыһыл былаах. Кыайыы уота кылбаарбыта, аан дойду үрдүнэн, сир дойду киэбинэн сүдү тыл кыайыы ымыылаах ыамыйын тоҕус күнүгэр тарҕаммыта. Кыайыы! Кыайыы! Булгуччулаах кыайыы! Букатыннаах кыайыы! Сүрдээх ыараханнык сылдьыбыппыт диир. Дьон сүрдээх бу мин хаста даҕаны чааһым алта дэһэттэ дулҕан көргүөһэртим диир. Онно холобур сүүрбэ биирис хайыһар бригадабытыттан аҕыһынча киһи хаалбыппыт диир. Ону уохуммуттара эспиттэрэ диир. Расформирование баран. Онтон ити Курскай тоҕойго эмиэ буотун батарея батальоммутута түөдэргэ хаалбыппыт диир. Оннук эриллэһэн наар оннук аҕыйах киһи хастамыт түбэһэммин ону тыыннаах хаалбыппыттан бэйэм үөрэбин диир этэ. Ону өлбөт оҥоһуулааҕым айас таайбыта диир этэ. Иннокентий Васильевич төрөөбүт дойдутугар тапталлаах Тааттатыгар 1946 сыллаахха күһүн балаҕан ыйыгар эргиллибитэ. Күөх сирэм хонуулаах ньургунуун, дорообо көҥүлү көрбүт сир, кэрэ саас дьоһуннаах дьоннордуун. Бу кини сүүс сааһыгар даҕаны кыайыы үбүлүйдээх алынан даҕаны иһин бэйэбит санаабытыгар иһин үрдээҕин оҥоро үйэтитэ сатаатыбыт. Ытык Күөлгэ кини аатынан уулусса баар, онно мемориальнай дуоска туруордубут. Албан Аат площадыгар кини бүүһэ турар. Кинигэ таһаардыбыт, альбом оҥордубут. Ону биир Санаабыт диэн бу кини бу Боробулга Победа диэн урут холкуос баар этэ, бөдөҥсүйбүт. Ол үс холкуос, үс кыра холкуос холбоһоннор Победа диэн холкуос тэриллибитэ аан маҥнайгы председателлэрэ кини уонна бу холкуоһу атаҕар туруорбут уонна аан маҥнайгынан улууска, оччолорго оройуоҥҥа буоллаҕа дии, дохуотунан мөлүйүөннээх холкуос буолан, улахан массыынанан уонна Победа массыынанан наҕараадаланан тураллар. ВДНХ-ҕа кини баран турар. Үгүс дьоннор эмиэ ВДНХ-ҕа сылдьыбыттара, наҕараада бөҕө ылбыттара. Ону Билиҥҥи үйэҕэ бу Победа иһигэр-уотугар кинини өйдүүр-билэр тыыннаах дьон хаалбатылар. Уонна кини аатын үйэтитэллэригэр диэн биир уулусса ааттаммыта. Ол уулуссаҕа биһиги мемориальнай дуоска эмиэ оннук туруоруохтарын баҕарбыппыт. Ол гынан баран ону кинилэр туруора иликтэр быһыылаах. Ону биһи бэйэбит баҕа санаабыт онно оннук үчүгэйдик үйэлээхтик турар гына оҥороллоро буоллар диэн.